Zoo na tsoom phooj ywg na, hnub no kuv tuaj mus xauj liaj lawm. Tuaj mus xauj peb cov liaj lawm. Hnub no ces tuaj mus xauj liaj na hnub no na. Tej no cov neeg cov liaj kuj ntsuab xiab xiab thiab na tsoom phooj ywg na. Liaj kuj ntau kawg thiab na. Kuv tuaj tom tus choj tom no tuaj na. Kuv tseem yuav tuaj pais tod na. Peb cov tseem nyob puag tom ub tom no. Tseem yuav pais xauj tom no seb zoo cas. Ntev no puag thaum ntiav kiag nplog los tas los tas no ces tsis tau tuaj mus xauj li na. Tuaj mus xauj seb zoo cas na. Tuaj txog ntawm no ces tseem yuav pais puag tod lawm, peb liaj tseem nyob puag tom lub tsev dawb dawb puag tom tsob ntoo tod lawm. Tseem mus tod lawm. Nram no no tod lawm. Txog peb liaj na tsoom phooj ywg na. Txog kiag peb liaj ntag. Ub, tsis tau tuaj li lawm, dej huam huam li lawm. Txog peb liaj. No, cov me phaij no txawm hmo puag nraud puag nrad no lawm. Lawv puag nrad sab tod, cov hav zoov puag lub tsev puag sab tod no, puag pem no, puag tom no, puag tom no, puag tom no, los mus no lawm. Kuj tsis ntau thiab, me ntsis xwb.